Okupatsira nthambi yoyimira anthu osauka pa milandu ya Legal Aid Bureau yati ili ndi chiyembekezo choti magulu okhudzidwa avomereza ganizo loti othandizira maloya kapena kuti ma-paralegal mchingerezi ayambe kuwalola kuyimirira anthu pa milandu m'mabwalo ang'ono. Ogwirizira udindo wa mkulu wa nthambiyi a Chimwemwe Chithope Mwale ati izi zingathandize kuchepetsa kuchuluka kwa milandu yomwe ikuchedwa kutha. Iwo ati pakadali pano nthambi ili ndi maloya 48 omwe akuyenera kuzenga milandu 26,000 zomwe zikusonyeza kuti loya aliyense ali ndi milandu 500. Ganizoli lakhala likulephereka ngakhale nyumba ya malamulo inavomereza komanso khoti lalikulu linavomereza chifukwa maloya ena sakugwirizana nalo. Achithope Mwale akulongosola. Nkhani imene jadi itayambisidwa tinali ndi Legal Affairs Committee kutsogolo kwathu imene nali patsogolo kutithandiza kunena kuti malamulo asinthidwe. Mutakumbukira kuti nkhani jena zapita ku khoti chifukwa ena sanali okhutitsidwa kuti zimene zija zikuyenera kuchitika. Amalawi Law Society amaganiza kuti panalibe kuwunikira kokwanira zimene zija zisanachitike. Ndi zitachitika zimene zija nkhani ija inakhala manja mwa parliament kuti akambirane ndi a Ministry of Justice. Pakatipa sipanachitike zambiri pa nkhani imene ija ndi pamene yatulukiranso pano mu strategic plan yathu. Tili ndi chikhulupiriro kunena kuti mwina panopa anthu ayilandira nkhani mosiyana chifukwa ngati pali strategic plan imabwera anthu osiyana atafikiridwa kuti ayikepo maganizo awo. Ndi Malawi Law Society ndi bungwe limodzi limene popanga strategic plan imeneyo imene tinafikira. So tili ndi chikhulupiriro kuti mwina pakali pano sitikumanaso ndi zokhoma zambiri tikafuna kuti tiyipitirize fundo imeneyi, koma tayamba kale kuwafikiraso ma stakeholder ofunikawo ngati Legal Affairs Committee kuwakumbutsa kuti nkhani imeneyi tayiyambiraso chifukwa choti mavuto amene adalipo popempha pempho limene lija pakali panopa adakalipobe ku Legal Aid. Pokhuzidwa ndi imfa za amayi oyembekezera zodzakamba kuchedwa kuthamangira nawo ku chipatala, kampani ya K Motors yakonza galimoto ziwiri zonyamula odwala za ofesi ya zaumoyo ya boma la Blantyre. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo ku Blantyre Chris Banda wauza Zodiac kuti anali ndi galimoto zisanu ndi zinayi zonyamula odwala zomwe zimagwira ntchito mzipatala 36 ndipo odwala ena amachedwa kuthamangira nawo mzipatala zazikulu kamba kosowa galimoto. Mkulu wa kampani ya K Motors Amaron Mount wati agwiritsa ntchito 10 million kwacha pokonza ambulasizo. Chikondi Mphande walemba ripoti ili. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo ku Blantyre Chris Banda wati galimoto zonyamula matenda ziwirizi zithandiza kuti odwala zithamangira nawo ku zipatala zikuluzikulu msanga. Iwo thandizoli lithandiza kuchepetsa imfa za amayi komanso ana zodzakamba kochedwa kuthamangira nawo ku chipatala kutsatira vuto la mayendedwe. Mkulu wa za uchembere wabwino kudzera ku ntchito ya GAN Alusekelo Mumba wati iwo ndomwe analemba kalata ku kampani ya K Motors kuti ithandize kutsatira mavuto omwe amayi ambiri amakumana nawo. Zing'ono tinaona kuti kufunikira ambulances okuti aziyenda azikhala panja pa chipatala kuti pakakhala kuti pali complications mayi akubereka pachitika complication yoda kufunika abwere ku chipatala chachikulu cha Queens azitha kungotuluka mchipatala ndikulowa mu ambulance kumabwera osati kuitana ambulance from here. Mkulu wa kampani ya K Motors Amaron Mount wati mavuto omwe analipowa anawakhudza fana anaona zoti athandizepo, koma iwo alangiza ofesi za umoyo mdziko muno kuti zidzikoza galimoto zawo zikakhala ndi mavuto ang'onoang'ono msanga mavuto asanakule kwambiri. Amayi okwana 33 pa amayi 100,000 aliwonse ndiwo amwalira kamba ka uchembere ku Blantyre malinga ndi kafukufuku waposachedwa. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac ndine Chikondi Mphande. Bungwe la MEC lati silipereka mpata kwa anthu omwe analephera kulembetsa mkaundula wa chisankho makina a MEC asanazime sabata zingapo zapitazo. Mneneri ku bungweli a Sangwani Mwafulirwa wati anthu okhawo omwe analembetsa mkaundula wa bungwe la kalembera wa unzika la NRB mgawo lachiwiri
komanso lachitatu ndi omwe awalole kulembetsa mkaundula wa chisankho owonjezera. Koma uthenga kuchoka ku bungwe la MEC waonetsa kuti bungweli lilolanso okhawo omwe anali atalembetsa mkaundula wa chiphaso cha unzika pofika pa 21 Oktoba chaka chino. Imon Piringu walemba ripoti ili. Mukalata yomwe bungwe la MEC latulutsa yati komishoni ipereka mpata kwa anthu omwe anali atalembetsa mkaundula wa ziphaso za unzika makina a bungwe la MEC asanazime mwa zina. Potsimikiza izi, mneneri wa bungwe la MEC Asangwani Mwafurirwa wati bungwe lili kungotsatira chigamulo cha bwalo la milandu komanso ndondomeko yochititsa kalembera wa zisankho m'masiku 14 omwe analembedwa m'malamulo. Komatu chipani chotsutsa boma cha Alliance for Democracy chati sichikugwirizana ndi zomwe bungwe la MEC lakonza. Ane Maluwa amayankhulira chipanichi. Ife maganizo athu anali oti wina aliyense akanatha kuti alembetse chifukwa chonena kuti masenta ambiri anthu amabwerera chifukwa cha nthawi. Komanso funso lina ndionera kuti pali masenta ena amene amatha 6 days asanayambe kalembera uja. Ndiyo kuti masenta amene wakumasiku akusikitsa pene kanalembere aja achita nawo bwanji anthu. Chifukwa ngati akunena kuti lamulo lawo amene lakulembetsa 14 days. Ndiyo kuti pamene kumasenta ena 14 days zinakwani. Ndiyo pamene pozikhala bwanji. Sabata latha, chipani cha Malawi Congress MCP chinati sichikuona kufunikira kwakuti kalemberayo amuonjezere masiku. Pakanali pano, bungwe la chisankho la MEC silinatchule masiku omwe lichititse kalembera owonjezera pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chachaka chamawa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi waudza akuluakulu a chipani cha UTM kuti atha kutenga dzina la chipanichi koma anthu owakonda sawatenga limodzi ndi chipanicho ndipo apitiriza kuwatsatira. Dr. Usi alankhula izi kwa anthu ovala makaka a UTM omwe anasonkhana ku nyumba yawo ku area 12 mu mzindawo. Akankoyamba Ausi kulankhula izi potsatira msonkhano waukulu wa chipanichi komwe iwo sanapite ndipo Dr. Daliso Kabambe anawasankha ngati mtsogoleri. Alex Banda ali ndi ripoti ili. La Mulungu khamu la anthu lomwe linavala makaka a chipani cha UTM linakhamukira ku nyumba ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ku area 12 asananyamuke pa ulendo wawo opita mu mzinda wa Blantyre kukagwira ntchito zina zaboma. Anthuwa omwe ambiri anali ochokera ku Mtandire komanso Kauma anawuza mtolankhaniyu kuti anabwera kudzaonetsa chikondi. Basi siri kusidziwa zimene anthu akudanira naye. Ndikuwasalira Usi faya chilungamo chimene akupanga akutithandiza ife anthu ovutika. Andi fundo zabwino maso amatithandiza. Ausi anatenganso nthawi kulankhula ndi anthuwa pomwe anati iwo anakali mchikoka ngakhale kuti alibe udindo mchipanichi. Chipani chotha kuchitenga koma anthu sakangodi. Ena amati akukakamira cha UTM sindikukakamira kaya msanawo UTM. Koma mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala akuti awa sanali otsatira chipani cha UTM. Awawa amene akupanga zimeneziwa ndi masupporters a MCP akumavala uniform ya UTM. Momwe uniform ije imakhala ya nyuwani, ties zonse ma-t-shirt a nyuwani, nsalu za nyuwani. So nzodabwitsa kuti masupporters a Malawi Congress Party akumavala makaka a UTM ndikumatsatira, which is very unfortunate. Katswiri olankhulapo pa nkhani za ndale ya Wonderful Nkhuche akuti Ausi akungokakamira chipani cha UTM. Chifukwa kuchotsapo UTM ndiye kuti akhalano ngati woka. Zinthu zomwe zidapange kuti achipani cha MCP asa waonenso ngati kuti ndi ofunikira. Chifukwa kuti afike pa mpandoko chinali chifukwa cha chipani cha UTM. Chichitikireni msonkhano waukulu osankha adindo mchipani cha UTM, Ausi sanafotokoze kuti achitenji patsogolo lawo pandale. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Unduna wa zaumoyo wati pali chiwerengero chokwera cha abambo omwe akupita kukaseketsa m'boma la Kasungu ngati njira yakulera. Mkulu wa zauchembere wabwino mu undunawo Adeline Namagetsi wati kaundulayo watsopano akuonetsa abambo ambiri kuti akuzindikira kufunika kotseketsa. Iwo analankhula izi pa msonkhano wa anthu ogwira modzipereka ku bungwe la Family Planning Association of Malawi FIPAM omwe unachitika ku Lilongwe. Innocent Kumchedwa walemba ripoti ili. Chiwerengero cha abambo omwe akupita kukatseketsa akuti chikukwera m'boma la Kasungu, zinthu zomwe zikudabwitsa akuluakulu maka potengera momwe anthu ambiri amaganizira pa nkhani zokhudza kutseketsaku kuti asadzaberekenso mdziko muno. Ngakhale naye mkulu woona za uchembere wabwino Adeline Namagetsi ati nawo anali odabwa poyamba
ataona uthengawo. Vesi navetinati kuchitika chanta kapena mwina marekodi mwina ngosokonekera titayimba kofona ti aizoona izizi nde koma ku phone ndine komanso kupita komwenso kwabwino kuti tikafufuze kuti chikuchitika nchani chimene chikuchitika kasungu ngati chilidi chabwino ndikuti chichitika pilika kwazi bambonosa including inunso amedi kuti awanzani utayamba ayambapo utsegezi indena. Anamagetsi ali alankhula izi pa msonkhano wa anthu ogwira ntchito mongodzipereka ku bungwe la FAPAM. Mkulu wa bungweli a Donald Makwakwa koma wadandaula kuti zipatala za bungweli sizikuchita bwino konse ayi. Chiyembekezo chathu chinachonena kuti makliniki wa atha kupanga ndalama pa iwo okha kuti apitirize ntchito yawo komanso kuti atha kufikira anthu ena ochulukirapo koma zimenezo tisakuziona chimene chili chiopsezo kwambiri kwatsogolo la makliniks. Pa msonkhanowu nthumwi zisankha mamembala a bodi yatsopano ya bungweli. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri nkhani momwe. Abale ino, nthawi yoti muzipumula pa nyumba musamavutikenso ndi udzudzu. Our natural body spray repellent delivers 8 hours of unbeatable protection against pesky mosquitoes and biting insects. Stay bite-free and enjoy every moment of your evening with our trusted formula. Easy to spray on, affordable, smells pleasant, no DEET, no more scratching and itching. Great for babies over 6 months and anyone with sensitive skin. Get yourself a couple of bottles today to guarantee amazing sleep, mosquito bite-free. Very Safe creates a natural and protective solution from malaria and tropical diseases for the whole family. Takulandirani loyimira omwe ali ndi umwini mashare makampani la Minority Shareholders Association of Listed Companies lauza kampani ya Press Corporation kuti ichite apilo gamulo la koti loti inachotsa mosatsata malamulo ogwira ntchito ake ena atatu mchaka cha 2021. Mkulu wa bungweli Professor Brian Kampanje wati gululi ndi lozizwa ndi zomwe ogwira ntchito akalewa akufuna kuti awalipire chipukuta misonzi cha 33 billion kwacha kamba kuwachotsa ntchito mosatsata ndondomeko ati chifukwa bwalo silinawunikire mfundo zina zofunika. Koma mkulu wa kampani ya PCL Dr. Ronald Mangani wati zomwe akunena anthuwa omwenso ali ndi umwini mu kampani ya PCL ndi zomveka. Kasima Obi walemba ripoti ili kuchokera ku Blantyre. Pempho la bungwe la Misaliko likudza pomwe anthu atatu omwe anakamangala ku bwalo la milandu kuti kampani ya PCL inawachotsa ntchito mosatsata malamulo akupempha bwalo kuti lilole kuti iwowa alandire chipepeso cha ndalama zokwana 33 billion kwacha. Malinga ndi Professor Brian Kampanje omwe ndi mkulu wa bungwe la Misaliko, iwo monga omwe ali ndi umwini mu kampani ya PCL akuona kuti ngati pempho la atatuwa bwalo litavomereza zichititsa kuti kampani ya PCL ikhale pa chiopsezo kuti itha kutseka ntchito zake kumene. Iwo anaonjezera kuti uthenga omwe bungwe lili nawo ndi oti bwalo la milandu silidawunikire mfundo zina zofunika kwambiri pomwe limapereka chigamulo chake pa nkhaniyi, kotero ndikofunika kuti kampani ya PCL ikamangale ku bwalo la apilu pa nkhaniyi. Kuti ndalama zimene zikukapidwa ndi sankhani zoti ngati Press Corporation itati ilipire ndikuti ikhala mavuto kwambiri. Ayinaka Press Corporation ndi ifeyo ma shareholders, si ma directors. Ndifeyo tikuwakakamiza ma directors. Sitikuwapempha koma tikuwakakamiza kuti apeze njira yokuti apange apilo. Mmene achitire angapangire ndiwowa kudziwa. Mkulu wa kampani ya Press Corporation Dr. Ronald Mangani omwe ati sangayankhule zambiri kamba kuti nkhani ili ku bwalo la milandu ati zomwe likupempha bungwe la Misaliko ndi zomveka. Anthu atatu omwe kampani ya PCL inawachotsa ntchito ndi a Bernard Ndau, a Elizabeth Mafeni komanso a George Partridge, ndipo adawachotsa kutsatira kuwunikanso kagwiridwe ka ntchito komwe kampani ya PCL idachita motsogozedwa ndi bodi ya kampaniyi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi.
Bungwe la mgwirizano wa maiko onse United Nations lapereka ulemu wapadera kwa asilikali a dziko lino chifukwa cha ntchito yabwino yothandiza asilikali ovulala a mgulu losungitsa bata ku Democratic Republic of Congo. Mkulu wa asilikali wa nthambi ya zaumoyo Brigadier General Kingsley Magomero wanena izi pamwambo opereka certificate kwa asilikali 19 omwe amaliza maphunziro a zachipatala okhuza kuthandiza anthu ovulala kapena kudwala mwadzidzidzi. Iwo ati chifukwa cha ntchito yabwino ibungwe la UN lapempha dziko la Malawi kuti liyambenso kuthandiza ndi ntchito zachipatala gulu lina lowonjezera la asilikali 2,300 ochokera ku South Africa ndi Tanzania omwe ali ku DRC. George Kalungwe ali ndi ripoti ili. Asilikali 19 wa awatumiza pa ntchito yosungitsa bata ku DRC komwe malinga ndi mkulu wa nthambi yona za umoyo ya asilikali Brigadier General Magomero, dziko la Malawi likuchita bwino popereka thandizo kwa asilikali ovulala. Ku DRC kumeneku awa anali kuno asilikali munaonawa onsewa ndi ntchito zawo ndi zachipatala. Ndakukathandizira kuyang'anira umoyo wa asilikali ena onse amene ali kumeneko amene akugwira ntchito zosiyanasiyana. Kuphatikizapo samaiko ena sakuyang'anira Malawi okha. Kulankhula pamwambo opereka certificate kwa asilikali wa ku University ya Kuhes ku Lilongwe, mlembi wamkulu mu nduna wa zaumoyo ona za ntchito a James Menyetera wati zomwe asilikali waphunzira zithandizanso dziko lino mu nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi monga madzi osefukira. Nthawi zambiri ndinene kuti poyamba tiwathokoze kuti asilikali athu anali pano kuphunzira ntchito zotazigwira paka kuchitika zinthu zadzidzidzi. Monga mukudziwa dziko linalikawatira kumane mavuto adzidzidzi, timayitana kwambiri asilikali kuti abadze lithandize ngati kwachitika namondwe, kwachitika mvula yowononga zinthu, kapachitika ngozi, timafuna kwambiri asilikali kuti athamange adzatithandize. Wachiwiri kwa mkulu wa University ya Kuhes Professor Macpherson Malewa wati university iyi ndiyo konzeka kupitiriza kugwira ntchito ndi asilikali mdziko muno. Ifeyo monga mudziwa Kuhes tili ndi akadaulo amene madziwa bwinobwino kusula manesi, kusula ma clinical officers, kusula madokotala. Ndi ma members of staff wathu ali ndi kuthekera ndi zipangizo zoti ndizimene tinazigwiritsa ntchito kuwaphunzitsa anzathu aku MDF. Mmodzi omwe achita maphunziro wa Major Grace Kavuta wa ku nthambi ya asilikali a ndege wati zomwe aphunzira zimuthandiza kwambiri pokagwira ntchito yake ku DRC. Ngati wachipatala komanso ngati asilikali ndakonzekera kwambiri chifukwa kuti ndikudzionera kuti mene tikupitira ukuko anything can happen ngati mene mukudziwira kale. Aka ndikachitatu kuti University ya Kuhes ichititse maphunziro oterewa mogwirizana ndi gulu la nkhondo la dziko lino. George Kalungwe, Zodiac, Lilongwe. Nthambi yona za nyama zakuthengo ya National Parks and Wildlife yati milandu yokhudza kuba mnyanga wa njovu ndi ngaka yatsika mu 2024 kufanizira ndi chaka chatha. Nthambi yati mnyanga wa njovu omwe umabedwa chaka chatha watsika kuchoka pa 177 kg mu 2023 kufika pa 92 chaka chino. Ngaka zachoka pa 18 chaka chatha kufika pa 11 chaka chino. Winnie Wembe walemba ripoti ili. Chaka chino milandu yokhudza zachilengedwe zomwe ndizotetezedwa maka yomwe machitika kwambiri monga yokhudza minyanga njovu komanso ngaka yatsika ndi pafupifupi 48 pa 100 ya minyanga ya njovu, pomwe ngaka yatsika ndi pafupifupi 39 pa 100 iliyonse. Malinga ndi mneneri ku nduna ona zokopa alendo a Joseph Nkosi wati kutsikako kwadza kamba kachitetezo chokhwima chomwe chili m'malo omwe ndotetezedwawa, mipande omwe inayikidwa ndi zina. Ma communities olinene kuti ife aine aka Malawi ndi amene tatengapo mbali kwambiri kunena kuti mchitidwe umene utani uchepe. Komanso apart from mchitidwe kunena kuti tikugwira ntchito kwambiri ndi ma communities amene akhala ma national park komanso ndi town, komanso kwambiri tayika njira zosiyanasiyana malo otulukira ndi kulowera amene timati ma-airport olo maboda. Povomerezana ndi Nkosi, achifundo Dalireno omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WESIM ati izi ndi malinga ndi mgwirizano omwe ulipo pakati pa onse okhudzidwa. Milandu yambiri kuchepere 40 aliyense akudziwa mabungwe ngati WESIM komanso Wildlife Trust ali pa ntchito yodziwitsa Amalawi kuti asatenge nawo gawo asathandizire anthu amene akupha zinyama ndikumagulitsa mwina minyanga ya njovu lomagwira pangolini kuti azikagulitsa. Ndi zimene zizi chachikuluakulu ndi mgwirizano umene ulipo onse nthambi zonse zaboma komanso mabungwe onse amene amagwira ntchito imeneyi pakhala mgwirizano waukulu kwambiri
oti tathandiza kwambiri kuti milandu imene ichepe kwambiri. Mchaka cha 2023 anthu 21 anamangidwa milandu yokhudza minyanga ya njovu, pomwe mchaka chino omangidwa alipo 17, pomwe 31 anamangidwa pa milandu yokhudza ngaka chaka chatha, ndipo chaka chino atsika kufika pa 12. Kampani ya boma yogula ndi kugulitsa zokolola ya Admark yati misika yake yomwe anayisankha kuti zigulitsa zokolola monga chimanga koma ilibe katundu yalandira kumathero a sabatayi. Poyankhula ku Blantyre pomwe kampani imapereka mpunga olemera makilogalamu 1000 ku chipatala cha Queen Elizabeth, mkulu wa Admark Daniel Makata wati anakumana ndi vuto la mayendedwe koma alikonza. Modzi mwa akuluakulu ku Queens Asipho Nyasulu wati thandizoli ladza mu nthawi yake pomwe anthu azikondwerera Khrisimesi. Kasi Maobi ali ndi zambiri. Mkulu wa kampani ya boma ya Admark Daniel Makata wati misika yomwe anayisankha kuti ikhale kugulitsa katundu monga chimanga koma ilibe katunduyu iyamba kulandira katunduyu kumathero a sabatayi, ponena kuti zonse zotsamwitsa zomwe zimakhudza ntchito yopititsa katunduyu m'madera osiyanasiyana azikonza. Chaka chino tagula chimanga, tagulabe mpunga, tagula mbewu zosiyanasiyana kwa Malawi zimene analima, ndipo tikupitirizabe kutero komanso mungakhale kugulitsa mbewu zosiyanasiyana tikupitiriza kutero. Pa thandizo la mpunga olemera makilogalamu 1000 omwe Admark yapereka ku chipatala cha Queen Elizabeth, Makata ati kampani yachita izi pofuna kukondwerera limodzi ndi anthu omwe ali mchipatala pa nyengo ino ya zisangalalo monga za Khrisimesi komanso chaka chatsopano. Admark ndi kampani imene imalipira Malawi, ndipo nthawi nyengo ngati inoyi imene ili yachisangalalo tinafunitsitsa kuti tisangalale nawo limodzi Amalawi anzathu amene ndi abale athu, achimwene athu, ankolo athu, azakhali athu komanso azichemwali athu amene ali kudwala pakati panopa mchipatala. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha Queens Asipho Nyasulu anayamika Admark kamba ka thandizoli, ponena kuti ladza mu nthawi yake, ponjezera kuti chipatalachi chimakhulupirira kuti chakudya ndi gawo la mankhwala. Chipatala cha Queen Elizabeth akuti chimagwiritsa ntchito pafupifupi 600 miliyoni kwacha pa chaka kugula chakudya cha odwala komanso ogwira ntchito ena. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Munkhani zina chiwerengero cha anthu omwe afa chifukwa cha namondo wa Chido ku Mozambique kuchokera sabata yatha tsopano chafika 94. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kumeneko National Institute of Risk and Disaster Management INGD ati anthu ena 768 avulala pomwe ena 622,000 akhudzidwa munjira zina zosiyanasiyana. Namondo wa Chido anagwedeza dziko la Mozambique pa 15 December ndi mphepo yothamanga pa liwiro la makilomita 260 pa ola ndi mvula ya mamilimita 250 maola 24. Namondo yemweyi anasautsanso pa chilumba cha dziko la France la Mayati mnyanja ya mchere ya India komanso maiko a Malawi ndi Zimbabwe. Ntchito za maphunziro ndi umoyo ku Mozambique zinakhuzidwanso poti ophunzira oposa 100,000 akhala akulephera kupita ku sukulu. Abanso ndipo